ilanga lanamuhla kuyilanga elisikhumbako, kuyilanga elikhulu, ilanga lakaBaMandela. Lawo baMandela kuyilanga lakhe leli akuhamba ngayo, kuyilanga lakhe lesikhumbuzo. Ilanga lanamuhla lisifundisa ukuthi asithande abantu, siphinde sithandane, siphinde sihelebhane, singacalelani phasi. Mawubona omunye ngathi uhlagile, uhelebhe. Ilanga leli litsho lokho ukuthi asihelebhaneni. uMma umuntu wemhlanga ukuze ngithoma i-Osizweni Service Center ngakhuthazwa uMma uMbeletha ngoba wagula iminyakanyana wagcina esekahleli phezu kwe-wheelchair. Ila ngathoma khona ukubona ukuthi kuhle kuhle kuphilweni uma ngaba usafuna ukuzenzela akekho umuntu okufunako. Uthe 86 makadlule ephasini, ila ngathoma khona ukuthi ngcono ngivule indawo ezokunakelela abantu abadala. Kodwa ngangingazi ukuthi indawo ezinjengalezo zikhona until kwathi ngele ilanga ngihleli ngabona uTV1 kuleluZola 7 akhuluma ngabogogo abangasemerekwana engifunako. Ngathoma lapho 2008 ngacala Osizweni ngezi-18 September. Osizweni icala ku-60 years upwards ukuthatha, i-less than 60 asiyithathi. Nje kwanje sinabogogo abayi-40 abakhona ngekhaya. Iintjhijilo ayesihlangabezane nazo ikakhulukhulu ukuthi abesanyana abogogo bathi mabatshalile bayangena babathathele iy'tshalo lezi ebazitshalileko. And then okunye futhi u-social development kuyo sihelebhako ukuthi asinikele imali ukuthi sikhona ukuthengela abogogo ukudla. Isapoti ngiyithola ku-social development kuphela. Isidingo esisidingako la Osizweni besifisile ukuthi elinye ilanga sibone Osizweni ikhula ibereke 24 hours, because la kune-challenge yabogogo abahlala babodwa emakhaya abanganabatlhogomeli. Abanye sinabo la abahlushwa abantwana emakhaya, babathathela imirholo, abanye babademana ukudla batsho bayababetha. Bese sesiyabathatha-ke sibareferela kuma-social worker kube yibo abalandelela indaba le emakhaya bakhona ukuthola uhelebho. Ukukhula kwenu nifuna ukuthi i-Osizweni kube yi-center lapho abomma nabomkhulu beze bazokuhlala la. Osizweni sifuna ukuyibona ikhula, iba nendawo zokulala for abogogo nabomkhulu, kube namachawara nabo bazibone basekhaya, kube nako konke lokho abakudingayo. Yazi ihelebho esilithole namhlanje sine enhleke abogogo nabomkhulu asikholwa kwamina. Angikholwa ukuthi ngabe i-Osizweni ifike la seyikhona namuhla. Siyathola kuza kumasipala ukusinikezela ngedrata nokunikelela abogogo ngezingubo. Ikwekwezi wonke umuntu okhonile ukufaka isandla ukuthi ahelebhe abogogo bala ekhaya. Nabo-Dr. Mloto sibabonile abosesi la bebamasaja abogogo izinyawo, baphekela nabogogo. Yazi abogogo namuhla ngibone badle enye ibreakfast abangazange bayidle solokhu abayi. Okunye bebadla abazi nokuthi kudliwa njani, phele babuze bathi lokhu mara sekudla njani. Awa namhlanje siyathokoza Ikwekwezi lisenzele into ekule ngesize siyikhona. Ebantwini abazobukela i-documentary le engabagqugquzela ngayo ukuthi si-Osizweni sihlogomela abantu abadala and usizo alisi enough. Asikhona ukubenzela konke abakudingako.
Ihelebho le-social development lincazana. Sibawa ukuthi kungavelela nabanye basihelebhe sikhona ukubona Osizweni isikhulile seyibereke 24 hours old age. Ukuqala sifuna ukuthi sithokoze uNamhlanga ngoba abantu abafana naye abasibaningi. Sifanele sivume ukuthi isitshaba esiphumelelako isitshaba esinabantu abafana uMma Mhlanga ngoba abantu abazinikelayo banikela isikhathi sabo banikele ngalokho abanakho ukwakha isitshaba. Ngithanda ukuthatha leli thuba ngithokoze Ikwekwezi FM. Ngifuna ukutsho ngingafihli ngiveze ukuthi kuligugu nelikhulu ithabo lokuthi sibe nomma osongo ofana noMma Mhlanga enarheni ekhethu yeVerina. Njengathi simamehlo wenkosi sihlala khona phakathi kwesitshaba, into esiyibone yenzeka namhlanje yihle khulu. Ngithanda ukuthi sithokoze uMma Mhlanga, asikime akhuthale ukuthi abenzi old age for abantu abadala ngoba esikhathini esiningi abantu abadala babaluleke khulu. Mina igama John Kambule umkhulu khona la eSenta. Anginasiqiniseko kahle umnyaka kodwa ngibona sengina 10 years. Maqondana nempatho siphatheke kahle siphila kahle la eSenta. Siyakhonza njalo ekuseni ngiba nezwi mina njengenceko umsebenzi wami ngishumayela manje siba nezwi siyafundisana siyacelana ukuthi siphile ngokuthula uma khona nenkinga sesithi ayiveze ukuze kungasibangeli ukushayisana. Ngilunga futhi mina le-committee yala. Sine-committee la. Ngingu-chairperson we-committee yala. Nakhona ngiyabona sengina almost 4 years. Ngingu-chairperson wala. Umhlangano wala ekhaya. Thina no-manager cishe sisebenza hand to hand. Sibenzisana kakhulu. Akenzi lutho ngabazisi. Qala kwalehlelo leKwekwezi. Fonele wangibiza washo ukuthi bayeza. Ngaleso sikhathi bengisebhizi ngoba nokwakha ngiyakha la emizini ngithola umsebenzi ngiyakha. Ngabeka amathulusi phansi ngeza sizohlangana nabo saxoxisana sakujabulela lokho kakhulu kuze kube nayizolo bengisemhlanganweni eBromospread ebandla wangifonela ngile ngithe mangibuya ngifika ekhaya ngabeka emabhayibheli ami ngeze center sazokhuluma sishayise late izolo sinaye la sijabulele lomqimbi lo ozala. And then-ke nabogogo besibatshela nabomkhulu abanye bala ngoba sifike sabatshela ukuthi lokho kuzayo nathi asikwazi kuzowenziwa mara singajabula nize sizolalelisana njengoba bezile nje lokunye-ke kusizile yeKwekwezi ukuthi ma-radio ikhulume la so sijabulile nanamhla siphatheke kahle sesidlile. Sibona ukuthi lokho kwenzeke la kuletha ulwazi kulabo ababengezi eSenta kuletha ulwazi babone nokuthi nabo bangiphazamisa babone nokuthi
kuze senta kubaluleke kangakanani ngoba siyajima siyayivocavoca ngila alikho ikhehla elingishiyayo akekho ikhehla lahamba nami noma siyi-ground lethu la kunethende khona la sigijima khona angalithola ikhehla ligijima nami manje ngino-79 years ngikhona ukwenza konke nama-exercise konke nalamhla lokhu besishaye round siyojika ngifike ngedwa laba bamakhamera ngikholelwa ukuthi mabazoshutha la egeyithini bese ngila ngaphakathi ngenzeka vele bakangishuthe egeyithini ngizwile bakhomba omunye umama esenayo bathi number 1 abesemva kakhulu kimi abeza nabaningi lemuva mina sengihlezi la manje usithethe isicoka ngiyabona akhe nginilotshise ngegama likaJesu mina igama lami uGrace Mvutse kusho ukuthi lapha esizweni la ngafika mina kuthiwa kunesikolo kufundelwa ngapha esondweni kunomunye umama ngibiza athi iza ngeza ngathola ukuthi vele kunabo ugogo abayiparanyana nje kunabo mistress ke bamane basifundisa ke nayo indaba le yabo gogo ikhona ke indaba yabo gogo basikhipha ngapha esondweni sayanga la endlini enithise lapha endlini sahlala khona nokho singahlali kamnandi basixosha ngasikhathi basikhiyela lilanga sathi sisahlezi kwafika omunye umntazana nje kanithunywe ngiphatho ngoba bekungananex nibisinganandawo kanti uthunywe ngiphatho umthume unikele 30,000 ukuthi ayilethe la sathomisa-ke ukusebenza ngoba le ndawo livele sihlezi kuyi-dot box balahlela kiyo idoti saqala ukuyisebenza le ndawo sayisebenza yabaklini kwathenga ama-fence kwathengwa nezitina kwakhiwa-ke njengoba kwakhiwa nje manje ngithanda ukubonga kakhulu ukuthi uNkulunkulu muhle umama lo mncane umama osiphethe mncane kodwa sithanda ngendlela sihlonipha ngayo nangendlela asiphethe ngayo ya nathi siyamfundisa uyabona ngoba mncane ya nathi siyamfundisa ya ngoba engikuthanda kakhulu ngoba sinomfundisi la ekhaya yashunyayelwa kuhle ngendlela emangalisayo ngibonga uNkulunkulu yazi abantu le ndawo iyabamangaza ngendlela emangalisayo ngoba bekuyi-dot box ulahlela yonke into manje sekuyindawo ehle ngendlela emangalisayo-ke abogogo bayeza mbijana sibonga kakhulu noKwekwezi osibeke ezingeni siyathokoza siyambonga nomama wethu omncane hlonipha ngendlela emangalisayo phezu kokuthi inhlonipho ayisekho namhlanje scarce ya awusiphethe kamnandi ngendlela emangalisayo ngalokho sifuna ukuthi sicele esichabeni ukuthi abantu abafana nalaba asibasekeleni that is why nathi sineKwekwezi namhlanje sila ukuzomqinisa idolo uNamhlanje ngoba ekugcineni kwelanga awukho umphakathi ozothuthuka uma ungabi nabantu abasikimayo bazimisele ukuncedisa kakhulukazi abantu abafana nabogogo nabomkhulu
uma ungaya emakhaya abasatshejeki kuhle abogogo nabomkhulu. So abo namhlanga bayasincedisa ngoba benzela ukuthi babanikeze ithuba lokuthi nabazizwe ekseni isikhambe nabo gogo basitshiya nokusitshiya ngokuhamba. Kuyabonakala ukuthi umbereko wakhe muhle. Ngalokho ke sithi chaba sakithi asikimeni. Omunye uzancedisa abogogo, omunye uncedisa abantu abatsha, omunye uncedise ngemisebenzi yezandla ukuthi abantu abasha bakhona ukuthi baziphilise. Ngalokho sithi asikimeni sichaba sabandebele siberegeni sincedisane sakhe sichaba lesithu. Sithe siyisigungu masingena lana sabona ukuthi lana emphakathini wakithi asalandela amasiko, asahloniphani. That is why we decided ukuthi sizokwenza izinto sizibiza ukuthi ma-art, culture and sports centers. Lapho sizovuselela khona amasiko sinikeza abantu abadala ithuba lokuthi bahlangane nabantu abatsha ukuthi sakhe umphakathi sebenzisa ulwazi lwabantu abadala. Because into yenza ukuthi abantu abatsha lamalanga balahleke ukuthi sithethe abantu abadala sawubafihla somewhere. Sangasaba late njengabantu abazusa ukuthi kunenkulumo ethi indlela ukuza kulaba phambili. So nathi sifanele sibalethe eduze sisebenzise lo lwazi labo ukwakha imphakathi nemindeni eqinile. Umama uMhlanga ufana nengilozi kimi. Ulikhandlela ebumnyameni. Nawuthi uyaqala abantu esikhathini samanje abasanakelela abantu abasilethe emhlabeni. Banakelela zabo inkanuko nezabo imfuneko. Mara umama uMhlanga ukhetha ukulisa zonke lezi zinto zomhlaba. Wakhetha ukugijima nelilukazi namaqhegu asibelethileko. Ukhumbula ukuthi amaqhegu la nelilukazi ngibe basikhulisela abantwana thina nasisemadrobheni sokuzama imali nephango. Abantu abatsha ngiyababawa laba khona bambonile umama uMhlanga into ezenzile kwezihle nabakhambe inyathelweni zakhe njengoba nenzile nabafuna indawo ikhona inengi bangayithola i-old age center efana nakamama uMhlanga bathombe phasi nabo benze njengayo. Ngiyathokoza ndaba ezithu thokoza ndaba ezithu. Nangithokoza kakhulu umbereko wamama uMhlanga. Thokoza kakhulu. Angeze ngitsho nathi ngomama uMhlanga umama umuhle akanankinga akhabe nenkinga. Abantu bakhe babe nenkinga. Amazwi ukuthi kokuqala ngifuna ukuthokoza uMhlanga into yenza kuyihle. Sicela ukuthi ube isibonelo esihle kithi sonke ukuze sikwazi ukuwakha umphakathi lesitshaba sabantu bakithi la eTembisile. Siyathokoza ngakho. Inkosi usisi. Mamhlanga ngiba ukuthi uzimo nabezimo bakwandisele la uthethe khona kwande ngoba la ubetha khona kuvuleka igolide. Ilukazi namaqhegu sikhulisela zonezi baligolide kithi. Sele baligugu kithi kuwe sebaligolide ngani ngoba sithembe wena kukibo kwisihlokomeleleni. Namhlanje ngiyacabanga ukuthi umlayezo uzwile ovela kiwo. Angazi nami ngiphelelwe emagama ngale thabo engilwa namhlanje. Ngithi mina kuwe uzimo nabezima bakwandisele impumelelo ibe kuwe usihlokomelele ilukazi namaqhegu. Sithokoze khulu asazi ukuthi singathini sisokozile kumasipala uKwekwezi bodokotela bonke sibabonileko nabodade labo bazomasaja bogogo nalaba be-catering ababaphekela umasipala zonke izithameli bezikhona nobukhosi sithokozile ukuthi kube khona kusisupport. Siyathokoza.